Kiambote, evo mu kututala una tutondele, si twayantika longoka ndinga zeto, Kikongo, ndinga Kongo dia Ntotela. Seja bem-vindo, vamos aprender a língua, nossa língua nacional de Angola e dos dois Congos, do Gabão também, língua do Reino do Congo. Seja bem-vindo. Merci beaucoup. On va apprendre le kikongo, la langue du royaume de Congo. Merci beaucoup. Attends, je vais partager. Desculpa, vou passar a música, depois os irmãos vão escrever. Vou passer la vidéo et puis on va écrire, mais un instant. Bear with me. Vamos, la música. Ok, on est prêt alors. Là, on est prêt, faut couper le son. Alors, c'est bon, merci papa que tu sais ça. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulu wanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulu wanga mau lwe tambudidi e. Kulu sikanga miau lwe tambudidi e. Kulu tudi kungana nkumbu ndongale. Kulu tudi kungana nkumbu ya dongi e. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulu wanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulu wanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulu loka mu mpimpa mame, eh. Avion lunata mu mpimpa mame, eh. Camion lunata mu mpimpa mame, eh. Nsuni mi bantu lutamine, eh. Kulu kwenda zandu ni mpimpa mame, eh. Kulu loka mu mpimpa mame, eh. Kulu wanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulu wanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Lugana nkwala ye vwanda ye lutela mambu e. Lugana nkwala ye leka ye lutela nkende. Kulu loka mu mpimpa lwe tambudidi e. Kulu loka mu mpimpa lwe tambudidi e. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulu wanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulu wanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Mbisi zi mpimpa luta mpimpa lutateke. Bimpuka bi mpimpa lutateke. Nsuni mi bantu lutamine. Makasu ma mpimpa lutakabe. Ye mapolisi ma mpimpa mame. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kuluwoka mu mpimpa lwetambudidi e. Munu baleki bamutandile. Munu mari mari tandile. Munu na lumputu tandile. Kulutudi kungana nkumbu ndongale. Kulutudi kungana nkumbu ya tongi e. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Hange na ndamba, hange na ndamba ndongala, hange mambonga, amalanda, hange banzimba, hange bayala, hange na nzu. Ayo lukotisa mu kanda, yo lukotisa mu kanda ku katuka, ka kusidila bana beno ka luzaya. Lukeba beno luzibula meso, lutela ku mambu, yandi basisila kanda, kazibula meso, hange beto. Nge diaka zibula meso, kaka masini ma kutunga, tunga kaka nge. Hange matunga, nge nde mwana nsuka, zibula meso. Kukuyena na malobi, kukuyena na milapi. Landa lulanda, ku ngunza kwenda tukwenda. O bwa mabwa mabwa. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulowanga mau mame. Kulusikanga miau mame. Lungana nkwala ye vanda ye lutela mambu e. Kululoka mu mpimpa mame. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Malafu ma nsamba mu français ke ti nki? Fais pas. Abulungwile. Écoutez-moi. Yeli ka baleki bu. Malafu ma nsamba mu français ke ti nki? Fais pas. Abaleke, abulungwile. Écoutez-moi. Yeli ka makola, sala kisalu. Kisalu kia musala nge na mpangi. Baba ndoyi kaka basangi misi kimpa kuna zulu. Keba. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kulowanga mau mame. Kimpa kisangamene mama kuna zulu e. Kindoki kisangamene mama kuna zulu e. Kieleka mambudi, nge usala i kanda, munu fola yuta ngoga. Ndoki zi kusidia bana. Lufweti zibula meso. Mvanisa masina maku makulu tuwa ma mambu. Kukufwila na lumputu tuwa. Ka mamana. Zeyi ba mu bona ni bakwisa bakusi baka bana. Lukanga fongu, ka baluta ko. Keba, zibula meso. Mambudi, zibula meso. Zibula meso, Mambudi. Keba. Amatunga ngai kwa wani. Zondo kizitati ya bana. Mu mwini mbongo nkatu. Mu mpimpa mbongo zingi. Mu mwini ka bateka magazini, ku mu mpimpa bauteka magazini. Mu mwini mavoiture nkatu, macamion nkatu, maavion nkatu, mu mpimpa maavion ye mavoiture ye macamion. Lukeba beno, lukeba. Amatunga ngai. Angenda mwana nsuka. Zibula meso Matunga. Kuku yena na malolu. Yena mila. Yema mila. Zibula meso Matunga. Wow, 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 wow. Très longue chanson, hein? Longa. Alors, então, quem escreveu alguma coisa? Isso aqui é um hino nacional. Bom, eu escrevi Kololo Wangu, Kololo Wangu Mama, Malu Mame, Lusikamene, Kipakisa, Sangamene. Yeah, Sangamene. Depois diz Kindoki, Kindoki, Kisanga, Kinazulu. Depois diz Kumbwanu Ndongala, ya Ndongale. Yeah, escrevi muito. Yeah, muito bom. Tata Kilusisa. Ndinga, ndinga. Ouais, c'est bon, c'est bon maintenant. Bon, moi j'ai juste écrit Kindoki kisanganameni kuna zulu. Pareil, Kimpa kisanganameni mama kuna zulu. Après, il a dit Zibula meso mambu. C'est tout. Ah. Muito bom, très bien. Zibula meso, ouvrez les yeux. Papa Vasco. Ndinga, ndinga. Kiambote bimbi. Ah, kiankunga, kiankunga kibeni, kiankunga. Nkunga mbote. Ele, a um certo momento ele diz: "Kuluanga mame, kuluanga mo mame, mpimpa kisangamene kuna zulu e, mbizi zi mpimpa lutateke, nge mama nsuka, zubula meso." Matunga. Ah, zubula meso, Matunga. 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 Eu kasule. Mu mwini mbongo nkatu. Ya, ta fazer mu mwini mbongo nkatu. Mu mpimpa. Ah. Mvilakene, mvilakene. Nzimbu zingi, mbongo zingi. Ah, mu mpimpa. Mbongo zingi. Mu mwini makalu kadi, mu mpimpa makalu mengi. Diretor adjunta, ndinga, ndinga. Ndinga, ndinga, ndinga. Ndinga. Alô, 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 alô. Sim, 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 sim. Eu aqui não apanhei muito, apanhei algum, não apanhei as frases completas, tá um pouco difícil pra mim. Não, não, não se preocupa. Peguei Tô escrevendo. Peguei malavu, peguei malavu, peguei mona, mari, mari, malavu, kinsoni, kindoki, kisangamene, mampa, manzamba. E outra parte ali, kuna zulu, kuna zulu, yeah. Mas assim, muito obrigado. Yeah, Maria, Maria, então, kisongamene. Nengwa Makiese, ndinga. Yeah. Na mpimpa, soki na mpimpa. Mpimpa, mpimpa. Mu mwini mbongo katu. Kizoba, zibula meso, kuluka muna mpimpa, mu tambila, mu tambila, ok. Ok, merci beaucoup. Muito obrigado. Foi longo, quer dizer, ele cantava muito. Os africanos cantam assim. Ok, muito obrigado. Eu vou ler, como de hábito, je vais lire, hein. C'est Papa Nzaku Ndomba qui écrit. Je vais lire algumas palavras do Papa Nzaku Ndomba. On va essayer de traduire. Mpila malongi malongokwanga vo mambi. Mpila malongi malongokwanga vo mambi. Mpila, vou ajudar. Mpila, c'est comme pareillement, hein, pareil, hein. Malongi. Malongi não é aprender? Malongi, os ensinamentos, lição, né? Os ensinamentos. Ensinamento, conselhos. Malongokwanga. Tata Kidusisa, ndinga. Malongokwanga. Que se aprende. Vo mambi. Vo mambi. Mambi é maldade, não? C'est mal. Ok, vamos rapidamente, então, aquilo, a música do Franco, roubamos o tempo. Vamos então, Tata nosso papá, Tata Kunzika. Tata Kidusisa, s'il vous plaît. Ceux qui ont des arachides n'ont pas de poils. Ceux qui ont des poils n'ont pas d'arachides. Akwa nguba kangu nkatu. Akwa kangu nguba nkatu. Oh, muito obrigado, très bien. Tutondele. Tata Vasco, podem ler, por favor. Os que têm amendoins não têm torradeira. Os que têm torradeira não têm amendoins. Akwa nkangu nguba nkatu. Akwa nguba nkangu nkatu. Nengwa toma kwa toko. Qual era o mesmo? Pode ler, faz favor. Os que têm amendoins não têm torradeira. E os que têm torradeiras não têm amendoim. Como é que é nesta parte? Akwa, akwa, akwa. Akwa nguba, nguba, akwa nguba. Akwa nguba ngangu katu. Akwa mpangu nguba katu. Muito bom. Nengwa Makese, eso fala Kikongo, faz favor. Akwa nguba, akwa nguba kangu katu. Akwa kangu nguba katu. Oh, muito obrigado, tondele. Tata Kitusisa. Tout mal qui affecte notre vie doit être éliminé à temps, au risque de voir le mal s'empirer. Négligez et vous perdez. Oh, ça, je... Avo kovola. Avo kovola. Taula. Ntu aku, aku. Kadi ntu aku. Vevola ntu aku. C'est bon. Nengwa Toma kwa Toko. Avo? Avo kovola. Twaila. Taula. E ntu aku, e ntulu aku, i bosi vovoka. Ivevoka, muito bom. Nengwa Makese, pode ler, faz favor, pa... Avo kovola, taula. Ah, leu em português? É, faz favor. Todo mal que afeta a nossa vida de ser sanado a tempo, ao risco de ver o nosso estado pior. Quem negligencia, perde. Em Kikongo é avo kovola, taula, e ntulu aku, i bosi evevoka. Ivevoka. Tata Vasco, ndinga, ndinga. Obrigado, mano. Todo mal que afeta a nossa vida deve ser sanado a tempo, sob o risco de ver o nosso estado piorar. Quem negligencia, perde. Em Kikongo. Avo kovola, taula e ntulu aku i bosi ovoveka. Muito bom. Oh, tutondele, tutondele. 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 E wau, si twakayisa mpangi zeto. Tata Vasco, kuna nzo mavimpi, eh? Ingeta, tuna mavimpi, tutondele. Ye yeno, eh? Yeto mpe tuna mavimpi, tutondele. Tutondele. Tata Kitusisa, kuna nzo mavimpi, eh? Ingeta, tuna mavimpi. Ye yeno, eh? O yeto mpe tuna mavimpi, tutondele. Nengwa Toma kwa Toko, kuna nzo mavimpi, eh? Ingeta. Tuna mavimpi. Tuna mavimpi. Ye yeno, eh? Ye yeno, eh? O yeto mpe tuna mavimpi. Nengwa Makese, kuna nzo mavimpi, eh? Ndinga, ndinga. Ingeta, tuna mavimpi. E yeno, eh? O yeto mpe tuna mavimpi, tutondele. Tutondele, tutondele. E wau, unikina wa. Wa. Kiese, ah, lembra-se? Escola de... Unikina wa. Wa. Ok. É, vamos ouvir. Vou ler em Kikongo a frase, vocês vão traduzir. Je vais lire la phrase en Kikongo et vous allez traduire. Tata Vasco, ndinga, ndinga. Ok. Preste atenção. Mbazi. Si tumona mbasi kuna zulu. Mbazi, si tumona mbasi kuna zulu. Demain, amanhã, nous allons voir ver, yeah, au ciel. Oh. Ok, tata Kitusisa, c'est bon? C'est le départ, c'est bon, au départ, allez-y. Demain, ouais. Demain, nous allons voir au ciel Mbazi, c'est quoi? Mbazi, mbazi ya maya. Nengwa Makese. Non, mbazi, c'est demain. Amanhã iremos ver o céu à noite, ou coisa assim, né? Ah, tata, Nengwa Toma Katoko. Mbazi, só sei que é amanhã, também como pode ser passada, né? No futuro. So, mbazi tumona, que vamos ver. Zulu, né? Sim. É tipo céu, zulu é céu. E a outra frase era que toma ko? Toma sala? Non, non, non. Vou repetir. Mbazi. Si tumona mbasi kuna zulu. Mbazi. Si tumona mbasi kuna zulu. Ah, mbasi deve ser estrela, né? Ok, tata Vasco. Mas é amanhã. Eu acho que tudo, estou de acordo com todos. Mbasi, mesmo mbasi, mbasi. É que vocês vão entender já. Você, Nengwa Toma Katoko, tu as chanté, tu es membre de la chorale, hein? Chanté. Mbazi, mbazi, si tumona mbasi kuna zulu. Can I try? Okay, yeah, try, yeah, try. Go on, go on. Oh, sorry. Go on. Você tá no ecrã, aproveita. Ok, não. Amanhã veremos o Messias lá acima, nos céus. Não tem Messias aí. Nengwa Toma Katoko. Não tem Messias aí. Acho que é estrela, não? Ok. Nos veremos amanhã novamente. Ah, Papa Kitusisa, mbasi. Mbasi, mbasi, je sais pas. C'est ça qui manque. Ok. A Glória. Je vais parler en kikongo, vous allez comprendre. Je vais parler en kikongo. Vocês vão entender. E vava kawutuka e Mfumu Yesu, e mbasi ku zulu zatukidi, zele monana e mvungu dia mameme. Ah, très bien, Papa Kitusisa. Les anges, os anjos. Mbazi amanhã. Mbasi. Estrela. Makese, vou cantar, senão Nengwa Toma Katoko. Qual é a canção? Qual é a canção? Qual é a canção? Muitas canções, muitas canções, muitas músicas do Natal, essa palavra não falta. Ok. C'est pas fini, hein? La deuxième phrase, attention. Kansi e mbasi ku mbazi kena. O ena. Mas os anjos irão, né? Amanhã, ok, né? Ah, não vier. Ah, é, ué. Pronto. Non, écoutez bien, écoutez bien. Kansi e mbasi ku mbazi ena. Mais, mas les anges, yeah, os anjos, ontem, né? S'envoler, non? Não, mas os anjos estão fora. Estão fora. Ok. Kansi e mbasi ku mbazi ena. Ku mbazi. Kuna mbazi, kuna mbazi pour demain, mbazi dehors, mbasi anjo. Temos mbazi, mbazi duas vezes, mbazi amanhã, mbazi fora, mbasi anjo. Muito bom. Ok. Vamos à nossa lição de hoje, que é uma revisão. Vamos fazer, on va faire la révision. Papa Kitusisa, c'est la révision. Mais la prochaine fois, je crois qu'on doit faire un exercice. On va juste dialoguer en kikongo, hein. Vamos ter que ter tempo de conversa em kikongo. Tempo andou. Tata Vasco, você que faltou muito. Nzolele o mono, o wame. Nzolele mono wame. Nzolele mono wame. Ingeta, tuzolele kubamo. Kubamona. Tuzolele kubamona. Nzolele kubamona. Tata Nkitusisa. Nuzolele lokilwa kundi eno e? Ingeta, tuzolele kubakila. Très bien, merci. Muito obrigado. Nengwa Makiese, mbasi, mbasi, mbazi, mbasi, mbazi. Mbasi, mbazi. Nuzolele ulovingila o kaeto. Nuzolele vingila akento, eh? Akento. O nkento, o nkento. Ingeta. Tuzolele kubavingila. Bavingila. Nengwa Toma kwa Toko. Nuzolele obadi. Usadisa, usadisa wantu. Nuzolele osadisa o wantu, ingeta. Tuzolele kubasadisa. Muito bom. Tata Vasco. Nuzolele olambe o waneno, eh? Sorry, desculpa, é minha, aqui falta L, eh? Nzolele lambila o wane. Nuzolele lambila o wane. Waneno. Waneno. Ingeta. Ingeta, tuzolele kubalambila. Tata Kitusisa. Nuzolele sonekenwe e. Nuzolele sonekene ngudi zeno. Ingeta, tuzolele kubasonekena. Très bien. Nengwa Makiese. Nuzolele, espera. Nuzolele dika o wane. Dika o wane. Ingeta. Tuzolele kubadika. Dika. Kubadika. Nuzolele songa mbuta za wantu. Tata Vasco. Nuzolele. Tata Vasco. Nuzolele osonga ambuta za wantu. Ingeta. Tuzolele kubasonga. Dans cette leçon, papa, tu sais, je sais pas si tu as remarqué, on a presque fait, disons, la revue, on a presque, si tu, attends, um momento só, vamos voltar atrás. Regarde le changement, la première question, hein, c'est un changement. Ici, la E. Ici, c'est E, non? Hein? On est en train presque de revoir le passé, tu vois, hein? Ici, c'est pas E. Alors, vamos fazer a pergunta, vamos mudar a primeira pessoa. Hein, la première personne, ouais, singulier. Première personne, première pessoa. Não, pardon, deuxième personne singulier. Tata Vasco, como é que você faz a pergunta aqui? Pour la deuxième personne, para a segunda pessoa. É, segunda pessoa, sim, sim. É. Ozolele o mona mwan'eno. Ozolele o mona mwan'aku. Não, cuidado, aqui não se aplicou coisa. Ozolele o mona mwane. Ah, sim, sim, sim. Ozolele o mona mwane. Ou mesmo zolele, zolele faz bem, faz mal. Zolele o mona mwane. Ingeta. Nzolele ubamona. Mwana, o wana, sim, nzolele kubamona, tá bom. Tata Kitusisa. Deuxième personne du singulier, s'il vous plaît. La première, la question. Zolele kilwa kundi eno. Attention, attention. Ah, ok. Zolele kilwa kundi aku. Très bien. Ingeta, nzolele kubakila. Ah, très bien, muito bom, wow. Nengwa Makese, segunda pessoa do singular. Faz favor. Zolele uvingila nkento. Ingeta, zolele kubavingila. É a primeira pessoa aqui. Ingeta, tá faltando uma coisa aqui. Ingeta. Ingeta. N, N, N. Ah, nuzolele. Não, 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 não. Ingeta, apaga tudo isso, T, U, apaga, N, nzolele kubavingila. Nzolele kubavingila. Uma pessoa. Ah, Nengwa Toma kwa Toko. Zolele osadisa. Zolele osadisa o wantu. Wantu. Ingeta. Nzolele kubasadisa. Nzolele kubasadisa. Muito bom. Tata Vasco, ndinga. Zolele olambe wana aku. Aqui temos contração de vogais, né? Aqui tem E, mas desaparece. Zololo. Zololo, zololo lambe wana aku. Wane, né? Essa falta L aqui, quer dizer, typing error. Segunda pessoa do singular ou a mesma? É segunda pessoa, é a primeira linha, segunda pessoa, sim. Falaste bem. É. Zolele, zolele lambe wana, wana aku, wana. Ah, muito bom. Wana aku, segunda pessoa, sim. Wana aku. Ingeta. Zolele kubalambila. Muito bom. Nengwa Makese. Oh, Papa Christian, tu as déjà lu, non? Non. Non. Non, Papa Christian, c'est à vous, s'il vous plaît. Zolele osonekene ngudi aku. Très bien. Ingeta, nzolele kubasonekena. Attention, pluriel, hein, c'est beaucoup. Attention, on a oublié ici. Hein? Zolele sonekeno ngudi aku. Parce qu'on a pluriel ici, hein, e ngudi, on a pluriel. Ok, ok, attends, attends, je te confonds. Non, non. C'est bon. Zolele sonekena ngudi zaku, ok, ça va. On va, c'est bon? Ingeta. Ok. Ingeta. Ingeta, nzolele. Nzolele. Kubasonekena. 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 Nengwa Makese. Nuzolele odi. Não, não, segunda pessoa. Essa é uma pessoa do plural, né? Não. Ok. Zolele odikowa, né? Essa é a segunda pessoa. Odikowa, né? Zolele odikowa, né? Ingeta, nzolele kubadika. Kubadika. Esse que tempo esse aqui? Ça, c'est première personne du pluriel ou deuxième personne? Papa Idrissi. Deuxième. Merci. Segunda pessoa. Nengwa. Ah, é difícil para você. Nengwa Zolele songa mbuta. Zolele songa mbuta za wana. Zolele, zolele, zolele songa mbuta za wantu. Zolele osonga mbuta za wantu. Za wantu. Ingeta, nzolele kubasonga. Nzolele kubasonga. Ok. Muito bom. On va s'arrêter là. Mas pode falar, quem tá falando? Sorry. Aí onde está, é que é plural ou é que é no passado? Aonde? Aqui. A segunda linha? Yeah. A primeira linha. A segunda linha, onde tá dizer zolele kuba sadi songa. Aqui? Yeah. Ingeta, depois você mudou, puseste o N em frente. Ingeta, a primeira pessoa, depois aqui você muda a primeira pessoa. Aqui é a primeira pessoa do singular, porque aqui é a primeira pessoa do plural. Do plural. Você muda, nzolele kubasonga. Ah, ok. Tá bom, né? Ok. Tá bom. Ok. Une petite révision très vite, hein? Papa Kitusisa, 1 à 10, s'il te plaît. 0 à 10. Mpavala, mosi, zole, tatu, ya, tanu, sambanu, nsambwadia, nana, vwa, 10. Très bien. Nengwa Toma kwa Toko. Esse é do Pregabunga, como diz a Lina. Os números, né? Mpavala. Marca. Mpavala. Mpavala. Mpavala, mosi, zole, tatu, ya, tanu, sambwadi, 10. Não. Ajuda Makese. Anda, anda, ajuda. Estás a rir o quê? Espera, espera, eu tava... Ajuda, então. Parece que número? Parei no tanu. Tanu, tanu. Sambanu. Sambanu. Eu disse sambanu. Sambwadia. Sambwadia. Ah, nana. Papa. Nana. Vwa. Ah, vwa, 10. Ok, les dizaines, tata Kitusisa. Eu tava aí bem. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Tutondele. 92, Nengwa Makese. 92. 10, 92. Ah, 12, né? Não, 12, né? Não, papa Kitusisa contou dezenas. 20, ele contou até 100. Você não entendeu? Makumole, não. Ah, é macumole, não. Luvwa, luvwa, luvwa. Luvwa, luvwa. Ye. Ye. Ye zole. Ye zole, ye zole. Zole, eu sei que é dois. Ok. Yeah, ok. Merci beaucoup. Muito obrigado. Boa noite a todos. Já? Préparez-vous parce que si tout marche bien, le dimanche prochain, le samedi prochain, c'est le dialogue. 1 heure de dialogue en kikongo. Seulement en kikongo. Próximo sábado, conversa de 1 hora só em kikongo, Tata Vasco. Português não. Ingeta. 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 Ok. Ah, não perder. Vova, mono vova. Ah, nge vova. Ok, você tá lá. Hein? Ok, encore un exercice, vite, vite, un exercice, um exercício. Mami, e mono, você traduz, tu traduz. E mono mu Kikongo e vovila, evo kuvisidi ko, kaluvisidi ko malutadidi. Você traduz então. Ah, maca do caiai agora. Então, traduz. Tenta traduzir. Como é que você diz? Fala de novo. E mono mu Kikongo ivovila. Evo kaluvisidi ko. Em kikongo eu vou falar. Evo kaluvisidi ko malutadidi. Yeah, vamos ver se vocês vão. Se vocês não perceberem, o problema é vosso. O problema é vosso, sim. Eu... É que precisa. Je parlerai kikongo. Si vous comprenez pas, c'est votre problème. Ah, é que precisa, você vai poder falar, bué. Ainda só falta falar português também agora. Ah, que susto. Elle dit que tu vas, non. Elle dit que tu vas parler en kikongo. Tu vas bien parler en kikongo. Ok. Non, Miguel, il parle. Ah, c'est toi le boss. Arrête. Non. Ok, tutondele. Lwenda kiambote, fuku kiambote. Lwenda kiambote. Tawasala, ingele, lwenda kiambote. Tutondele, tutondele, tutondele. Tutondele, fuku kiambote. Ok. Tutondele. Quer falar muito kikongo? Eu vou buscar isso.